Después kada parte el chairman del Moro National Liberation Front o MNLF, Nur Misuari, na librada con un Norwegian si Jartan Sekkingstad desde el mga kautor del otro día, ta habla ahora el alcalde María Isabel Clímaco Salazar kahit deja ya él na gobierno nacional para recognizar con el esfuerzo de Misuari. With regards the role that Chairman Nur Misuari has played, we leave it up to the national government to give due recognition for all those that have been instrumental, but as much as possible, Pero él personalmente ta recogniza según con el esfuerzo del otro mga personalidad y diferentes agencia quien hace todo esfuerzo para salvar con Sekkingstad. Asegún con el alcalde, más ventaja si por todo continúa el pelea contra el causa de este clase de crimen na diferentes mga lugar na país, especialmente na Mindanao. Ta recogniza kita el esfuerzo de la diferente agencia de gobierno na pabor de Dios, el release del di aton mga cautivo, hindi lang con este foreign cautivo, basta aquel también ciudadano de Zamboanga. Como el alcalde del ciudad asegura según él para hindi tener mga incidente de kidnapping na ciudad. Como gobierno local de Zamboanga, ta asegura kita que no hay incidente de kidnapping ay sucede aquí na ciudad de Zamboanga. Además, ta queda víctima el di aton mga ciudadanos. Mientras tanto, ya habla el alcalde que ta continúa él desea para tener justicia al mga víctima del Zamboanga Siege, donde ya queda envuelto si Misuari. Este más que ya queda parte si Misuari na librada de Sekkingstad y más que manda man lift el presidente Rodrigo Duterte con el warrant of arrest de Misuari, tiene que hacer na caso relatado na Zamboanga Siege que ya planta mismo el alcalde. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.